Wanneer dat begint aan Jezus Christus van Witman, iemand en nou kan. Sa van mij, hoe leest hij uit Bijbel Amerika Jezus? Oké, stop gewoon aan mocho teti. Nou, we zijn allemaal jij hoor ik op. Dus alvast wij dat ken. Alleen dat onmogelijk voor bepaalde wet. Maar die man dan Kristus. Maar Kristus refi, na maar doe aan wet. Dat was Taki, aan mijn kurutu is refi. Meester voor goede religie dat hij. Daarom we denken ik de man. Daarom aan de goki unu. Politiek na voor de slavenmeester voor unu. Nooit de standaard no de voordeel die unu. Nationaal de. Sagado Gulezi. Een boek voor Nehemia, hoofdstuk 9 en vers 13. Zo schrijf je bent sakakom na tapu, da bergi Sinaï. En je bent Taki na adem komopo voor hemel. Suma, Kristus beta kan ook komen voor hemel. Lees je? En je bent kidem dem leti krutu. Sagado begu? Dem leti krutu. Dem leti krutu, lees je? Na adem wet. Na adem true wet. Na adem wet. Maar nou de mij koleru tak uno de ondro a wet moro. Bene mak motange na wale a doctrine van maisi. A doctrine van maisi. Wansan. So amaisi na amasa tron amada wa trama amana homo. Masa wete tak about homo. A verboden kiba wet dat a homo wet. Wa de magi amada Kristus. Ma Kristus refi na magi a wet. Dat wa Taki amai kurutu es refi. Yeto wa amada na wa homo. Ino kapoku wa homo le kwa voorbeeld. Yeto le faide da yo anchara ne fiudas. Saide. Ano abune na preciso. De ma pota homo jale kama pitin fugado. Sa de maidu. De mai fulu daronin lukuta in de kerkoso homo life. De mane sor de matak e fino stop inomako sto sama ngau. De mai lip de ma e collect fayute. Froanga froete. No ane Euroko. Lees Een boek voor Leviticus hoofdstuk 18 en vers 22. Je no musu ditong na awang mang so leki you ditong na awang umang. Ade tumisi taku. Dat was Taki Kristus personu. Het amanja Kristus. Wa amanja dan wa traman. Amana wa homo. Maar Kristus kiwi awet. Lees awet baka. Een boek voor Leviticus hoofdstuk 18 en vers 22. You know sa ditong na awang mang so leki you ditong na awang umang. Ade tumisi taku. Dat de kerkie man. Na maisi de mij promote in de kerkie also. Dat was dat sa de mij promote. Homo. Iemand collect van je. If you know a homo, iemand deso. If you know a vrouw, iemand vrouw, iemand deso. Waarvan? Dat was dat daarom de mij leren dat awet. Uno de onder awet moro toch. Fuka bescherm de ladies. Maar kon luka true Kristus. In soort na samen kwoto. Hebreeën 7 vers 14. Hebreeën 7 vers 14. Oh sorry. Zo doen als a true Christus van Bijbel. Hebreeën 7 vers 14. Een boek voor Hebreeën hoofdstuk 7 en vers 14. Because asori kring dat we mosra be komopo voor Juda. Asori kring dat Christus komopo voor atrai Juda. Tenu kurabe de shija saya shija Juda. Tidela de suma de maisi. De leifi sawe koserde. Na de suka na be Haitian saya shija. Uno de tapa apisi fuja. Benjamin Asher. Dus uno eko sorry. Dat amaisi, suma na amaisi big man. So net na dat me sora brada. Suma na amaisi. Jesus. Okay. What sorry apisi fu. En we de lezen Hebreeën 7 vers 14 baka. Een boek voor Hebreeën hoofdstuk 7 en vers 14. Because asori kring dat we masra be komopo voor Juda. Kristus moto vastam Juda. Maar vader jube si deruit. Vader jube si deruit. Wat man? Big man, Erafin, arki konsori vader jube si deruit. Want amaja sabi. Want
kine na de mai soru tak de masada a Jerusalem dape na de Jew. No ko arkisa Bible tak fade Jew esidere. Jeremia 14:2. Abuku fu Jeremia hoofdstuk 14 en vers 2. Juda de Nangasari en den portu voor hem de pina. De leider pardon, die na de walo false profete koleru, walo laulo sani. No de me laat ook tak de pastor no gewoon politiek toe. Politiek na leito kori, de ma den politiek toe. Lees it? Dem Juda de Nangasari en den portu voor hem de pina. Dem de blakka na inida grong. Dem de sang? Dem de blakka na inida grong. Dem de sang? Dem de blakka na inida grong. Dus Kristus moet op Juda, dat is ook kleur Kristus zo aan. Blakka, if I look at Lisa de mij leuto, de me doe homo le Kristus aan de eurokoto. Okay, big man. Abu Taki doing so. Isap bapale sa malek fayde ja. Iwan waka baka gado. You love gado. Koko gi fire love gado. Era fini for like you love gado. Moso ru for we love gado. Give my love beef gado. I love beef gado. Sana love beef gado. Allow to get that uwan love gado. Sorry, one fascino mo de fire love gado. En fa gado siref ka love you. De boeken voor 1 Johannes 5 en vers 3. Because this is the lobby voor Gado. Because this is the lobby voor Gado. Sana lobby voor Gado. Dat we horen dem commentary voor hem. Dat we zeggen? Dat we horen dem commentary voor hem. Je hoort de weg voor Gado. Je hoort de herafie. Enkele keren, want niet op een hoorwet. Ano altijd, no lek fay de jaye hoorwet. Maar fire do sap the wet for Gado. Okay, so I know my holy. Dus bijvoorbeeld, in de mak gwa mocho tenti. Dus, you want to gwa mocho tenti. Wande sanse karda pena giu egi boom. Wan luku dube dele kwa kubo karu sire kwa waneka. Wamasa ide tapa uku esmoko etrini. Uno be denki fluku oso wabi franga cha oso. We dringa strati unecha next kwa oso. Te frau te tak bisnode nyang bene en forma frau. Ube dele kwa nega uno be luku oso. Ma volkens gadowet. De ko saptak e afro ya bif troangi. En ya bif sorgu yupchi. Se bawa nazi. Amasagi at aleri srefi. Neli psang epchi. Suba gualeri. Suba leru. Fam taki, fam lazy at the wet man. Dus madame Aneli be a lifestyle sa libi skoro ki plaka man. Na fu leri fu ba inife ba skoro fu kago uroko ki de man. De maneleru fika start wa business ki you srefi. De my leer dat take baskoro im go uroko gide. Dus dat de na sani a wet de you egi baskermi. Want ik aboro go make is eight. Ik aboro go make to ma committee ne make ama kapi. Dus na you egi boom. Dus a wet de le wa para plugi futa pu kouru. Ja toch. Als hij tak kita kuno ma hoor ala de wet. Daarom als ik tak zo twang de wet bijvoorbeeld kuno ma hoor tide di. Want kita kuno ma hoor ala de wet. Maar oké, stop na mo choteti. Nou, wet sa ala ma jij hoor ik. Dus alvast wij tak alleen onmogelijk voor bepaalde wetten. Daarom reactie. Oké, dat is onmogelijk. Go. Die naman stoppen. Suma bes moko ya. Trama vida pe smoko asi uptu. Ube smoko ube dringi. Ala sa sa ekarte ube du. Ma fa o drai kon.
Dat nou wet man kan je lezen. In Johannes 5 en vers 3. Because he dizzy that lobby voor gado. Dat we horen dem commanderen voor hem. En dem commanderen voor hem not de heavy kiwi. Dus de commanderen o charu kota van niveau u stop ala de zonde zou ta kuno man. Want we vinden dat je kan doen alles aan door attractief Kristus. Kan. Uno dat ja voorbeeld voor ala de san seikari. U ben doen ala de san het ook toe maar sang. En je ziet ook gina kado no. Tak e mi vrede kado. O soort hoe mi vrouw no. Mi no uru moro. Mi trouw give mi trouw. Je begrijpt? Maar arka laatste want je moet Tori si voti da arki want ukobora in one society pe uno be sabi maar no mata pe sabi grai ko bakana mi e wo grai o be perfect ma in a Bible listen Het boek voor Tori hoofdstuk 17 en vers 30. Na dat tem disi we no be sabi. Ida ino be sabi dire ye ko yere ko palde sani ko ino be sabi unu sere no be sabi ma te ko sabi sa Gado no be luku fini na dati. Ado no be luku fini tak e uno sabde we. Maar nou, we yere awet no. Maar dit abstract je bare no. Ama no be luku fini di no be sabi. Maar nou, mo check mo abstract no. Lees. Maar nou, a commanderi ala suma na every presi voor try dem libi. Maar commanderi ala de zogenaamde blakkamana ingi de chief Israël sa door slaven en voor kanama. Want anders wordt dat grond. En daar maken we allemaal verdienen hoe samen naar de heden zijn kun je zo ala de tik. Je begrijpt? Dus, next onmogelijk naar een cadeau. Naar een cadeau alasani, Psalm 19, dat oudere asili fu komaka. Maar dat asili fu nu, altijd toe vrede cadeau. Altijd toe bedien cadeau. Smoko, naar de sana na leru ko leru. En zij niet denken smoko, naar door depressie. Als wij ai mi brada, je don't go horispa. Lees het. Dat boek voor Psalm 19 en vers 8. Dat wet voor masra de zonder foto. Wet fugado na fout. Dat ben zo mi brada. Want de moment dat onmogelijk voor de wet fugado. Maar na gado is alles mogelijk. Een wet fugado de zonder fouten. Dat ik ben nog smoko, ben nog huru, ben nog kiri, ben nog klei, ben nog jarusu. Een wet fugado na fout. Lees. En atrai dat silicon baka. Atrai dat silicon baka. Maar iedereen gado in je kombaka. Want je nou een cadeau. Want je nou dat je de blakka, maar je de igi, je de roeven. Maar je nou de cadeau grond tapu. Je moet pressie bakken. Dat is die modrai pot in je bakken. Je begrijpt? Want sang, terwijl je awanja, ik sta mij sorry. Tene malaria maar jada, je ne cadeau in je. Ja toch? Je nou de maar cadeau in je want je denkt oh cadeau na maar die zo. Want je sabat turno, sa script in a Bible. Dat is, je nou cadeau ook toe. Je begrijpt? Want dan maak je in a wet. Listen, Psalm 82. Lees al want uno na de cadeau. Maar o sondo, maar straf dat ik u draai go baka na cadeau. U te ku presi baka. Lees. A boek voor Psalm 82 en vers 6. Mi ben Taki un de cadeau. Un de cadeau. Uno de Israelites na den cadeau. En un alamala de pikin voor de moro heiwan. Uno na de chifa moro heiwan. Lees. Maar unsa dede lekilibi suma. Unsa dede lekilibi suma. Dat u sondo. Daarom weet de no lekilibi suma. Daarom libisma potu in slavernij no. Maar dat u sondo. Kom baka op officer zijn. Je ziet? Dus, als hij zei dat je dat uno mag horen, had je mogelijk. En van jou doen, toch ik je met wat stap toch. En wie dat uno mag bij een waggie. Dan ben je spa, dan ben je nog bij een waggie niet. En wie dat één mag bij een waggie. Dan ben je spa, nog bij een waggie aan niet toch. Dus a wet fuga no mino, bije tak één mino mag horen ala de wet. Nou, dat mino, ik moet je eten bije. Je begrijpt? Aito big man, ik kies het toch? Aito. Dus na this way do, this massa no sap sawe do. This nena lobby sawe chakogi unu. Faubus waka. But alas my tak de lob kado mata wete ko de dry baka. Give me sana lobby baka, give me sana lobby. Fire lob kado. Fire you a lob kado. Yabe? Yes sir. A boek voor 1 Johannes hoofdstuk 5 en vers 3. Because this is de lobby voor kado. Dat we horen dem commanderen voor hem. Okay, I big man. I got not the inferior big man. I so bad at it in after. I for the kind. Okay, mina officer card. The sawa kosoli. The dema confuse wan asani, amwasani. Sama dema lelu tak na maya. Jesus. The if was a big one lay, and I saw end. And one lay.
Dus alles aan zij op die denken, je denkt gonna se fasansa de man leliu. Dat ook al solu van Jezus en zie eruit van Bijbel. Lees je? A boek voor openbaring, hoofdstuk 1 en vers 1. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Dat want Taki. Van Jezus en zie eruit. Alleen naar Bijbel. Maar die daarna de manier leliu omdat is upside. En de zelfsamen sa doe de zijn yang au leliu a Bijbel. Hij mis zij kakoye tu adek van oudu kiutu. Even omdat efia sabi sama yupa. Ya sabi sama yupa. Yo denke ka masako adopteri take amaya yupa. No. Yupa sap suma na maisi. Suma na Kristus. Pogona vers 11. Vers 11. Mide da alpha na da omega. Alpha na omega na Kristus. Da first one na da last one. A first one na last one. En ça, you dey see, scrivi dati na ini wan buku. E for ma skrif for bifiki, wasa ma skrif for bifiki, sai musbangi. Im leise onda dune leisi, met uno sa fa Christus en siderut. Jopo go vers 14. Vers 14, hem hede na hem wiri, be weti leki katun. En weti. Zo tu op de tuya adi katuri. Wa a Bijbel take heda nge wiri wete ke katun. Zo tu op de tuya adi katuri. Wie ke skapu, zo tu op de tuya. Abe. Katuri nena kurusar. Ama ya bi kurusar. Ha? Ama ya bi kurusar. I with you. Ama na ben. Lukubu. Ay. Bueno, a Bijbel taki. Lezen baka gabala mekano confused. Vers 14, hem hede na hem wiri, be weti leki katun. Dus die zou alleen. Dus adati, kogwa vers 15. Vers 15. Safara is eruit. Dat nu al visabi. Even. En hem futu be de leki fini kopro. Disi den be bron na ini wan onfu. Blood. Zout kleur kopro abi mi brada. Zout kleur kopro abi. Look at the zout kleur there. Bruin. Tebo men zout kleur aiko. Huh? Tebo ma kopro zout kleur aiko ma Taki smelter. Tebo men zout kleur. Abuku ya no efi bo men zout kleur aiko. Aiko baka tombala. Dus Kristus ano a wetman. Kristus a pur baka mai kei sefi. That's right. Yato. De manelua maya daarom we hatu srefito. De baka ma opang wasan ala baka ma urat na matapu. Omdat a hat sa de maneluto. We batu sefi. Ya wa flyers to ikalesi tape. Ay big man. Big man ikat napja. Pada karine birka. Ricardo mina officer ka. De sawe du we koler des mafu atu. We koler da atu. Suma de maleru tak na maisi. Okay, da suma na manasi. Ino sabe. Okay, our belangrijk zijn film ko sabe tide. Kogwa openbaring 1 vers 1. A boek voor openbaring hoofdstuk 1 en vers 1. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Deze kado ben je hem. A sorry kring voor Jezus Christus. Dus dat want dat je was maar si Christus. Dat u schrijft van Jezus is eruit. Maar nou, suma leru taka maar is na Christus. Suma leru. Want mi saptaka kerki mi golering. Dus efa de mati leru taka maar is na Christus. De mata leiman. De mandat na leiman. Next van fugado de mane leri van kwakado. Dus unu oko leri. Dus lezen baka. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Deze kado ben je hem. Voor sorry hem dinari dem sani. Disi musu pasa esi. Mana dinari gado leisi godoro. En abe seni hem engel go na hem dinari Johannes voor sorry. Disi. Johannes ben de op de disciple voor Kristus. Ik vond dat die Kristus kwe in asale. Johannes ama openbara hersangi. Daarom de karabu kuda openbari. Openbari maakt de Christen noma versta omdat de manaba suroto fa buku. Asuroto na te bigi tu sa wet taki. I versta toch? Jump op vers 11. Vers 11.
mite the Alpha nanga the Omega. Alpha nanga Omega na Kristus. Lazy. The first one nanga the last one. A first one and last one na Kristus. A pitching and a cover na Kristus. Lazy. And some you the see. Amataki Johanna Cheshi Sayesi. Lazy. Scrivi Taki na ini wan buku. Scrive pati in one book. E first ma scrive for briefing. Same dangi. Im lazy. Dus door doen lezen, zij denken we denken. Amai zien na Kristus. Je verstand? Abrada jou ole rigodoro. Je moet aan pres. Maar ita van sama kato? Oké, maar niet mijn passa. Nou no ya du men soort se metali se men overkan. Maar ya moet sabi one son, je moet sabi ai ready. Abeta taki di tu. Il faut ça? Parce que sabi de sembe de Taki. One fast day I Bible di ta sabi. In Johannes 4. O lees dan om dat aliment van tak wat Taki kom o denki. Denki so fu di son dia ta woko. Om an di son di musu do abi lees de son de skip. Dus gadu Taki. I fast fight te wa mau chai wo tu gadu ko da yab son di musu luku. Bi sabi e sembe na de dia gadu of ni. Maar we lezen daar, lees. 1 Johannes 4 vers 2. Nanga disi kan sabi da yeye fugado. Dus je hebt een fasi feit dat sabi yeye fugado. Je hebt een fasi feit dat sabi yeye fugado. Lees je? Ibri yeye disi bekend dat Jezus Christus komt na in iskin fasi de fugado. Dus hibi wan semedi ta piki ta Jezus Christus die kwast die fasi habi wan sinki. Deze menande de fugado. Ma, desem amedau deke ameleu ta Jezus de kaiwe. Ameleu. De wet ma ku de keki, de son de keki, de mata pikuta Jezus wet ma. My Bible ta. I son de mata taki de. Natu. Leisi goto. Vers 3. En ibri yeye dit is no bekend dat Jezus Christus komt na in iskin fasi no de fugado. Dus imane ta pikita Jezus Christus wa wet man. Imane na ukadu. Isa fambeya. O leisi da ai Bible Amerika Jezus. Ifu samba. Hai kapunu. O leisi da Amerika Jezus. Go openbare 1 vers 14. Wotona kwak baka. Hai ka ibom dat dawa te ibom. O le au te longi. Ma te kumuto aki. No imusa sabien. Imusa sabien. Leisi. A boek voor openbaring 1 en vers 14. Hem hede nanga hem biwiri be Weti leki katum. Sata hedi wi fem. When biya you Weti ma bi da kuma katun maun. Ima ke di wi da kuma maun. Leisi. And Weti leki snow. Ima ke di Weti wi ne hedio. Ufaku dinani. Leisi. And hem ai bete leki wa fire flam. Dus ima kiso. Wo yo fembel. Ufaku imade. Leisi. Leki wa fire flam. Vers 15. And hem futu. En hem futu. Dem luku futu gong. He sinki wa de sem kleur. Leisi. En hem futu. Bete leki fini kopro. Sata futu fembi de kuma kopo. Pray. Disi dem ben bron na ini wang onfu. Uma te wa son ne chume un kleur attack. Baka Jezus Christus baka man. Okay, go baka. O leisi disi ya kabano isaku. Leisi. A boek voor 1 Johannes 4 en vers 3. En ibri yeye dit is no bekend dat Jezus Christus komt na in iskin fasi no de fugado. He demanded that baby I wet bakaki now God. Bring it out! Demanded that kwa start kumuyeta ko peleki now God. Demanded that nya pingo pakia hagu now God. Ja? Lees. En dit is de yeye voor antichristus. He de sembede nangwa kiki asonde de letike kadu de tike Kristus. Ifu staan de tike kadu de atadu nawa son di kadu takita u de du. De tadu de eigi denki. De tadu an de ke. Ja fu staan. Hen de tadu. Ma unu utadu an kadu taki. Utadu an kadu taki. The moment di tadu an kadu taki sembe now lobby. And wata suku lobby oh.
Son du tadu de sembe fu musu bialibi. Ben de sabi ambe de kaide pa ou de kaide sembe okal. Il fait nous flyer listen. Il y a une flyer vida listen. What wants come back to join the army. Nambe de qui gagne un mois, te un money. On fuck with the data take this money at the cake as on them fuck with the story. And the Bible pass the time to tell them money with them now. What is a nation? Nation is men leading by example.